Best du bejierich? Daut es de Froag, waut Pastor Jacob ons fruach, aus hee en siene niee Rieej Bootschoft dise väaje Sindach aunfunk, waut sikj nant Jelt un Läwen. Un soo de Froag es, sie ekj bejierich? Nu, ekj weet nich, woo die daut jeit, aus du jleichst Koatengames to spälen ooda aundre Games met diene Frind un Famielje to spälen, oba ekj jleich soo Games to spälen. Un wan ekj Games spälen doo met miene Frind un Famielje, dan sie ekj soo bejierich. Ekj well jewennen. Ekj well aules doonen, om daut ekj kaun jewennen. Daut ekj daut mieeschte Jelt hab, daut ekj daut mieeschte Launt hab. Un dan waut to de aundre passieren deit, soo lang aus ekj woa jewennen met daut mieeschte Jelt. Un daut jeit scheen met Frind un Famielje dise Games toop spälen. Oba jiedatmol es daut uk onse Enstalunk, wan daut kjemt to ons Läwen. Wie spälen Läwen aus een Game. Un wie sajen, soo lang aus ekj jewennen woa, soo lang aus ekj woa mie aul daut Jelt toop schaufen, aul daut Launt toop schaufen, un dan waut to de Näakjsten passieren deit, un dan wan ekj met Famieljes entwee rieten, Frind, woa ekj vebeslen, un dan aus ekj daut oprechtich doo ooda nich, ekj woa fa mie selfst schaufen, ekj woa bejierich sennen, ekj woa mie soo väl Jelt toop saumlen, soo väl Launt toop saumlen, soo väl Jeschafta toop saumlen, aus ekj irjent kaun. Oba waut weet wie von wan de Game ieescht bie Enj es? Wie haben jewonnen, wie haben daut mieeschte Jelt, de Game es to Enj, un dan jeit aul daut Jelt, aul de Koaten, daut jeit trigj en de Doos nenn, un dan näakjstet Mol spält sest wäa met daut Jelt, waut wie ons toop jeschauft haben. Nu, krakjt soo es daut em Läwen. Wan wie ieescht bie Enj von ons Läwen komen, wie stoawen, aules waut wie haben schwoa jeschauft met ons toop saumlen, aul ons Jelt un Launt, daut jeit trigj en de Doos nenn, sest wäa kjricht daut un dee schaufen doa wieda met. Un soo, waut es de Punkt dan jewast, wan wie stoawen doonen, wan wie haben bloos fa ons selfst jeschauft, wan wie bloos sent jietsich jewast met ons Jelt? Nu, Jesus sajcht en Lukas Kapitel 12, Varsch 15: Siet väasechtich, pausst opp, daut jie nich jietsich woaren. Nu, daut es nuscht met oajch met schwoa schaufen, Jelt kjrieen, Jeschafta wausen, ons mea Launt kjeepen, jratre Hiesa haben, daut es nuscht met oajch met dee Dinja. Oba Jelt es nich de Punkt von ons Läwen. Jiedatmol moak wie Jelt daut Hauptziel. Nu, Jelt, daut kaun Wieet brinjen to ons Läwen, oba daut es nich de Punkt von ons Läwen. De Punkt es, daut wie Gott sien Rikj buen doonen. Aus Kjinja Gottes sent wie jeroopt, om Gott sien Rikj buen opp dise Welt. Un Jelt es een gooda Jereetschoft, waut wie kjennen brucken, om Gott sien Rikj buen. Soo, wie wellen nich jietsich sennen, wie wellen friejäwrich sennen, wie wellen halpen, onse Omjäwunk to wausen, wie wellen aundre oppbuen, wie wellen to onse Kjoakjen jäwen, to Kjinjaheims, wua emma wie kjennen, wua een Unjascheet moaken deit un wua Gott sien Rikj wausen deit. Soo, ekj well junt Moot toospräakjen met daut. Wan wie nich bloos fa ons selfst schaufen, wan een Läwen, dan jeit aules trigj en de Doos nenn. Soo, waut hast du met dien Jelt jedonen, waut Gott sien Rikj haft halpen buen opp dise Welt, wan du noch läwendich wieescht? Soo, ekj well junt Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken opp de Facebook, subscribe opp de YouTube, schekj dit Video rom no june Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.